Антон Биллилях, государственный политический и общественный деятель Степан Аржуков, Теребита Сюз, Сюрбе Салынтолла. Саха Советская автономия Тентерюттевит, Саха СССР Народный комиссар Дарын Сәйбетин Салайбыт, Бастыка председатель Утюя Атынуететәрі бөйбілөйдәх күн бір дойдулақ тарақтан санан бәле тәрәхінері ұттылар. Сахалартын бастыкы тақсыбыт чекист из жылы Эргенуны промышленность, сир комитеттерін бастыкыннан салайбыт народ комиссара, беге бир дойдулақпыт саха народын кең білінейтен ытықтабылын ылбыт. Бүлілер Чағылхай уаллара Степан Нұржықов түрәбіті сөз сүрбе сағын толуутын бир дойдулақтарык өрекотоғылын білетәділер. Степан Нұржықовтен бұл республика бүтігер биллер кенеге сериеті бар, республика чолу жондырын тұғынан ол серия ихнен кенеге тағыста. Мені автор отын білілі қырғай өретәтчі, бігі бір дойдулақ бітеме энтузиаст Николай Семенович Миронов қомиян оңырды. Оны келер тұн инники бігіне өсі сетенні 13 күнігер Джокускай Кураққа Республика Общественна ғығар әме ұлыған өрілі ақ Степан Максимович үті атын үйететтер етеніне Чағылқай олығын чинчі ер өретер сыйлақ бұйыл осколы оғылырғаранан оригинальный научный практический конференция ан бастықытын ұтылынна. Онтон бүлү бир биллилэх Чағылқай уолун атын үйтетиге улуска үгүсүлэ ыытыллар колобора бүгүнгү күнгө кине атын тулайык көрүүтө стийте суок калбут оголору көрөр кийин честяхтек сүгер. Якутия, ты светом озари, к добру и счастью всех нас зовешь, алмазной радугой ты горишь и нас к победам грядущим ведешь. Кимитигер сүрбе бир ого үйтиллахинчар. Он кинатын түнче тосы салтуын бесылаққа бербіттері исполком урағынан. Күнбігін Жакускай онны бүлі қораттар улусалыра Степан Аржаков атын сүгеллер. Итенне Степан Максимович сырдық атыгар оңғылу бұд. Уэлақ сквердер көлөнеттен көлөнеға чулу кихи олоран аспыт Чағылқай олоғын тарғата тұруқтара. Анна Васильева, Никенти Колеса, Саха Телевиньета, бүлі.